Amasan suhkhel bolkhel kingaidam masau hitin. Tutu chun WhatsApp message in voice record chu ahung lut in, fans ho a konin. Min ana upload ta jong leu, ken jong ka fans ho a dinga hi thuchen ahet nom jeh uva kan upload ding ahi. Ka kipah e. Aphat hi, ana ti hi ta, hithei lou chu Pu Chon. Athi phat na chu ama jong chun a it val a chu case a it val a, athi mong, athi chu atahsan thei lou, athi ata chu amang che a, ka um soh kei uva, hi vang a, atahsan thei lou chu, hi vang a chu, athi mong mong hi chu, asei ding het lou phat na chu, kap puma chu abeng achop le, chu chu video kana la kha leu na. Chu investigator bol ho chun, na kikhenpi ta le ibola na chop ham ati ve lou chu. I lungset khat athi le ibola kichop da de, kikol in tin kikap hi de. Ibola hita chu investigate abol ham kei vang ka lungdong chu. Henge, alungthim a chu kinahna neo neo anei lhon thei hi, ipi jeh a kithat na ma hi jem ti la ama jeh a lungna kithat nung hi thei a chu chu koiman ka sei thei pouve na. Ahivang a physically aman aga tha lou chu, ibola ta chu sei u ham ka lungdong ahi. Ama jeh a kithat nung hi thei, ka koi jeh a kithat, family problem jeh a kithat nung hi thei, adongma pa chunga lungna kithat nung hi thei. Chu chu emotional, chu chu lunggel feeling hi ta, ama feeling koiman ka het ta lou hi a, a koiman het lou hi a, hi chu chu thudang hi ta chu. Anop le adongma pa chunga lungna kithat hi ti lou thu chom. Jong chu mo sei thei lou, ki confirm lou, keiho a close friend ki uva hi chu jeng in nong ka confirm lou leu, gal a mi hon koima chan adongma pa jeh a kithat hi ti a confirm thei di lou. Keihon statement ka pe jing kha uva, keiho a close friend ki uva, anun akhan ima jouse nitina kiheto ki uva, keihon statement ka pe uva, adongma pa jeh a kithat hi ka ti leu, te chun news hin so leu. Thu chom keihon ti jong chu ka sei lou leu, ahin so thei na diu lampi um di lou lai. Adih ta chu ipi problem anei ham ka het lou chu keihon nong. Hi jong, ijam ti le broken family hi a, anu apa um lou, anaote aman aboipi hi a na. Hi jong chu lungnatna tamtam anei thei, in mun ho jong. A in mun ho jong ala pe uva, a insung mite mama vin api, athi nung jong, jong alungnatpi ka het soh kei na. Akham phat na chu ipi pi lungnatna anei khom hi diam chu, atam atam adongma pa le le jong ngo thei hi lou, insung problem jong ahava hau chu. Hi chu hi a, hi chu a chu inop nok hi ana sei ji da leu pha dia, ahin sei sau sau uva. Group ho ma chu nang hong nahung pau sau sau ji uva chu, ka Pu Chon Thong hi umna sei chen na vin te ka ti a thim dia kom. Oh, pha e. Tua chu hetchetna khat chu um e ta a. Ama chu ei khatna lama chu alunggel chu sangval na, itiam ama, i khat pa chu, khat ama chunga, adongma pa chunga lungnatna jong chu, hiche jeh a jong chu hin tin thil chom chom a lungnatna chu aum jeh a jong chu. Hiche jong le hin sangin thi apha joi, ti ham khat lunggel khat chu anei a, abol jong mai thei a na. Nidang a ano no jeh a chu ano mai mai a koi u hi a na Pu Chon. Koima na tha lou, atha di le ibola. Betang atha dinga hi le, lha li lha nga cheng khom lhon chu, lha thum lha li langa cheng khom lhon chu na. Hiche lai a hung kina kha lou lhon ahi lou. Kina lhon a, ahin call jeh a, hung ki complain to lhon a, abang teng hung nui lhon a. Tu jingkah langa hi ahung, a imu, lunglhai sel a ahin call lhon tai video call. Nilhah lang teng hung kina lhon di, ahin call lhon di, hung ki complain to lhon di. Hiche chu mi jousen kinei chu, ken jong ka dongma pa to kina ni ka nei chu na. Kipa ni ka nei kit lhon chu, chu mi jousen kinei chu. Ale ama chu i khat post mortem dungjui a chu, ale abortion ana bol lhon chu na. Nao sumang lhon pa jong chu, hiche pa thu a jong chu amat nu ha, ahilou le, hiche pa ipi thu a, ipi hi le adongma pa hi jeh a chu amat nu hi a na. Ahivang ahet chen nu ngai hi chu. Teng le, hiche lai chu asuhkhel chu Miss, adih ta chu Max chun, Thangkhogin in asuhkhel na khat chu. Acha ahivang a, midang to, midang a dinga akoi a hitia chu a accept lou ta jeh a. Akhat nun nong agreement akipe doh lhon a, ka ki ready lhon hi lai ati lhon a. A ipi chu a reason ipi tong le asuhlhah lhon a khat nin nong kipah sel a asuhlhah a lha khat lha ni che ta chu. Hitu chu ibola kiphong diam lha ni lang ta chu na. Acha, acha, lha ni lang che ta chu na abortion bol lhon. Tu hilou chu lha ni lang che ta chu. Okay. Kichen ding angap cha lhon lou a, lha ni lang che nunga kidei lhon thou va, ka ready lhon hih lai hi, ti lhon a iPhone jong achoh peh lunglhai sel a tia chu video ahin call a bag ima achoh peh a boite, Thangkhogin in na kipah, kiphatsah tah a bag eihin choh peh in tin LV a, tin tin, eihung video call, video ei, hilou, bag lim eihung thot ho, Thangkhogin in achoh peh bag lim ahin thot ho, iPhone ho ahin thot ho, kamu, kanei nalai chu tuang. Anao asuhlhah anung lhon a hita chu kipah tah um lhon nalai chu. Ipi kithat tol hoilai a tha dem. Thangkhogin jong mi that thei hilou chu. Kum 4 kahet ding ta chu hichepa jong. Okay. Kalom lom mai. Phai le kahung kichen tan na.